undir Skaftafessu jökli og þar við ána. Þar var sláandi öllu þessi litadýrð. Já, þetta svona malerist landslag. Það kallar á það að það sé málað. Já, hérna hér. Þetta alveg eins og málverk að Eggert Pétursson. Svo sannarlega maðurinn með næmni fyrir náttúrunni og umhverfinu. Og það alveg klárt að við þurfum svo sannarlega á því að halda að skynja og skilja þá næmni. Og ef hann getur hjálpað okkur þar, þá er það ljómandi að kalla hann pólitískan listamann, sko. Þetta er bara tröllaskari. Hänen teoksensa pysäyttää meidät niin kuin ihmettelemään tämmöistä paratiisinäkyä. Nämä ovat melkein kuvia kadotetusta paratiisista ikään kuin.